Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do, na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison, di ari na pinarbadiaanmi. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i. Jala ringgas hami manimbangi, dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionami ma Ho disi, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huboan ma diringku, Tuhan, diboto Ho. Ai ahu do tinobusmu, umbahen tarbahen ahu ro. Pagalak ma rohangku, dison managam ahu. Tondimi ma suru, na boi manggomgom ahu. Ho sipalua ahu, suhi na gogom i. Hatam do huhaposi, na so huboan i. Pagalak ma rohangku, dison managam ahu. Tondimi ma suru, na boi manggomgom ahu. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan i? On do. Ingkon dihabiari rohanta, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatauon, jala ndang jadi papos roha ugasan homitan. Antong rap mangido gogo ma hian hita sian Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar patikmi. Amin. Maringan. Tatopoti ma dosanta. Ale Tuhan Debata, Amanami, parasi roha na sumurung. Na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesa ni dosa. Humongkop hita gabe dosa do Ibana, na so tumanda dosa dibahen Debata. Asa gabe hatigoran ni Debata hita, marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk ni ari Minggu on, Psalmen 139. Ende sian si David. Ale Jahowa, disulingkit jala ditanda Ho do ahu. Sai diboto Ho do, manang na hundul, manang na jongjong ahu, gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku. Manang mardalandalan, manang modom ahu, disege Ho do ahu jala tangkas do diboto Ho angka dalanku sudena i. Ai ndang adong nanggo sada hata di atas dilangku, tongon do ale Jahowa diboto Ho do sudena i. Tole sian pudi, tole sian jolo dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganmu do ahu. Tung masurungku do parbinotoan sisongon i di ahu. Matimbo Ho do, ndang hadongdongan ahu. Ai Ho do manompa angka piakku. Ditonun Ho do ahu di bagasan bortian ni dainang. Mandok mauliate ma ahu tu Ho ala ni surung ni pambahenonmu di ahu. Horas dan selamat hari Minggu untuk kita semua. Horas. Untuk tamu spesial kami pada hari Minggu ini, selamat datang untuk paduan suara eks HKBP, NHKBP Parbandung Hian. Parbandung Hian yang sudah beribadah. Semoga sukacita beribadah bersama kami, Jemaat HKBP Bandung Reformanda. Kita perhatikan warta jemaat kita untuk sebagai informasi sepanjang minggu ini. Nomor 1, nama minggu. Minggu pertama dung Trinitatis, hasitolusadaon ni Debata dengan topik Debata do nampuna hagogoon. Bahasa Indonesianya, kekuatan berasal dari Allah. Nomor 4, persembahan. Pada hari ini kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, yaitu amplop yang berwarna abu-abu, dan satu lagi amplop khusus dana HUT PGI Indonesia ke-74 tahun, amplop yang berwarna kuning. Nomor 5, pada hari ini ibadah pukul 10, eks NHKBP Parbandung Hian akan melaksanakan kunjungan gerejawi dan pelayanan kor pujian dengan jumlah peserta 35 orang. Terima kasih untuk pelayanan pujiannya, benar-benar menyentuh dengan suara dari hati dan indah. Terima kasih. Nomor 6, ibadah penghiburan. Di bulan ini ada tiga kegiatan ibadah penghiburan. Yang pertama pada hari ini pukul 18 waktu Indonesia Barat, bertempat di Komplek Gria Bukit Mas 2, Blok D2, nomor 13 Bandung, akan dilayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga R. Silalahi, Ibu Nelly boru Sinaga, Jemaat Sektor 345 Dago, atas meninggalnya Bapak Pantun Silalahi atau Opung Tabita Doli, ayah dari Bapak R. Silalahi beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 345 Dago diundang untuk menghadirinya. Yang kedua, pada minggu depan, hari Minggu 9 Juni 2024, setelah ibadah Minggu pukul 10, bertempat di gereja akan dilayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga Toga Tambunan, Ibu Sintua Agnes boru Sitompul, Jemaat Sektor 10 Pajajaran, atas meninggalnya Ibu Mary S.M. Tambunan boru Sinaga, ibu dari Bapak T. Tambunan beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 10 Pajajaran diundang untuk menghadirinya. Kemudian yang ketiga, pada tanggal 16 Juni 2024, setelah ibadah Minggu pukul 10, bertempat di gereja akan dilayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga Nyonya Sintua Lince Narisma Gultom boru Situmorang, Jemaat Sektor 7, 8, 12 Mabanseltim, atas meninggalnya Bapak Sintua Kolin Gultom beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 7, 8, 12 Mabanseltim diundang untuk menghadirinya. Nomor 8, rapat huria untuk pengesahan revisi program dan anggaran 2024. Pada hari Sabtu, 8 Juni, pukul 9 sampai selesai, di gereja akan dilaksanakan rapat huria tentang pengesahan revisi program dan anggaran tahun 2024. Kepada perwakilan jemaat sebagai peserta rapat akan diberikan undangan, yaitu sektor RAAP sembilan orang, sektor Dago lima orang, sektor Cipaganti enam orang, sektor Mabanseltim sembilan orang, sektor Bumsil dua orang, sektor Pajajaran tiga orang, sektor Sarijadi dua orang, ketua dewan koinonia, ketua dewan marturia, ketua dewan diakoni, seluruh ketua seksi dan seluruh parhalado partohonan HKBP Bandung Reformanda, seluruh jemaat yang menjadi perwakilan diundang untuk menghadirinya. Nomor 10, penambahan dan penerimaan penatua HKBP Bandung Reformanda. Telah diterima sebagai calon penatua, yang pertama Dokter Gigi Nagagarin M. Sihotang, beralamat di Komplek Taman Mutiara Blok E 3-8, Cibabat, Cimahi, Jemaat Sektor 10 Pajajaran. proses pencalonan penatua melalui rapat jemaat di sektor 10 Pajajaran dan rapat majelis partohonan. Yang kedua, Profesor Hilman Fernandus Pardede, beralamat di Komplek Green City View Blok N nomor 19 Jati Handap, Jemaat Sektor 1 dan 2 RAAP. Pada hari Minggu, pada ibadah 7.30 telah diperkenankan di depan jemaat calon sintua tersebut. Dan pada hari Selasa, calon sintua diundang untuk mengikuti sermon parhalado pada pukul 17.30. Yang ke-11, Dewan Marturia, dalam rangka bulan sending HKBP Bandung Reformanda 2024, gereja akan mengadakan beberapa kegiatan zending. Kegiatan tersebut yang akan dilakukan bulan ini dapat kita saksikan dalam penayangan video berikut. Five. Terima kasih. Kita lanjutkan nomor 17, yaitu selamat ulang tahun. Sepanjang minggu ini, di warta jemaat ada 24 jemaat yang berulang tahun. Apabila ada yang hadir di gereja ini, boleh kami undang untuk berdiri. Ya, Amang Sekretaris Huria kita berulang tahun. Kalau tidak ada lagi, firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 2 Korintus 10 ayat 17. Tetapi barang siapa bermegah, hendaklah ia bermegah di dalam Tuhan. Alai na mamuji dirina marhite-hite Tuhan i ma ibana mamuji. Silakan duduk kembali. Terima kasih. Yang terakhir adalah berita keuangan. Sepanjang minggu ini, gereja kita menerima total penerimaan, yaitu sejumlah 23.570.299, terdiri dari penerimaan untuk huria sebesar 6.349.720 rupiah, persembahan untuk pusat, yaitu sentralisasi, sebesar 9.054.760 rupiah, untuk pembangunan sebesar 1.258.819 rupiah, persembahan lain-lain untuk diakoni sosial, yaitu 6.907.000 rupiah. Demikian warta jemaat yang dapat kami sampaikan. Selanjutnya ada berita tambahan mengenai surat dari Ephorus perihal dukungan untuk Jubileum 125 tahun Zending HKBP. Mohon waktunya untuk dapat kami bacakan. Kepada yang terhormat Parhalado HKBP Bandung Reformanda, Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah di tempat. Surat ini harus diketahui oleh jemaat. Salam dalam kasih Tuhan kita, Yesus Kristus. Puji syukur kepada Allah Tritunggal yang telah memberkati pelayanan Zending HKBP atau pekabaran Injil yang dilakukan oleh putra-putri HKBP sejak tahun 1899 sampai dengan 2024 ini. Tahun ini pada puncaknya Minggu 30 Juni 2024 secara serentak di 3.700 huria kita mengadakan Pesta Zending sebagai bagian dari perayaan Jubileum 125 tahun Zending HKBP dengan tema Kamu Adalah Surat Kristus, yaitu dari 2 Korintus 3 ayat 3. Dengan rendah hati kami memohonkan kepada Parhalado HKBP Bandung Reformanda agar dengan riang hati ikut mendukung khususnya program Zending HKBP, yaitu pengiriman 12 misionaris HKBP ke Afrika dengan mengajak dua atau tiga orang warga jemaat yang berkenan sukarela membantu dengan pendanaan. Kami harapkan bantuan tersebut tidaklah mengganggu keuangan huria dan sentralisasi keuangan HKBP. Dukungan dana dapat dikirimkan ke rekening yang nanti akan disebarkan melalui sektor masing-masing. Atas dukungan Parhalado HKBP Bandung Reformanda kepada Zending, kami haturkan terima kasih sebesar-besarnya. Kiranya Tuhan Yesus Kristus semakin mengobarkan semangat Zending di seluruh HKBP untuk demi HKBP menjadi berkat bagi dunia dan kemuliaan bagi Allah. Sekali lagi kami haturkan terima kasih, teriring salam dan doa kami atas nama Ephorus HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Ketua Panitia Nasional Jubileum 125 tahun Zending HKBP. Demikian surat yang dapat kami sampaikan. Selanjutnya kami persilahkan dari perwakilan dari ex NHKBP Parbandung hian untuk menyampaikan sepatah dua patah kata. Silahkan. Horas ma di hita sude. Parjolo mandok mauliate hita tu Amanta Debata di parjumpanganta apala di tingki on, boi hita rap marsaor di bagasan kebaktianta apala di Minggu on. Na mangihut, mandok mauliate hami tu amang pandita nami dohot uluanta di huria on, songon i nang tu sude parhalado na rade manjangkon hami rap di parmingguonta sadari on. Tuhanta ma na mandongani hita sude. Songon partindandan nami, hami songon naung didok na manjaha tingting, hami sian ex NHKBP, hugoari hami ma punguan nami on Parbandung hian. I ma angka naposo najolo di parmingguon gareja HKBP Riau Martadinata. Rutin do hami secara berkala marpungu do hami angka na marsihol di parpunguan, masihol di angka parsaoran najolo, rap marpungu, marguru ende, marcarita-carita, marnonang-nonang. Jadi tujuan utama nami i ma papunguhon angka dongan Parbandung hian na masihol di dalam pelayanan. Secara berkala melayani do hami khususna tu HKBP marganti-ganti. Ia hami marragam do parhuriaon nami, ndang be di HKBP sude. Adong ma di GPIB, GKI, HKBP. Alai sude do Kristen, amang. Nah, hami PBH patolu hali on ma ro tu Bandung. Dua hali nga hea berkunjung tu HKBP Riau Martadinata. Alai anggo tu hurianta Reformanda on, on dope, amang inang. Mansai las roha nami di panjangkonmuna, tingki na hutelepon amang panditanta, siap ma amang inna, pokokna manang na piga pulu halak pe hamu ro, siap ma hami manjangkon inna. Songon i ma amang inang, songon partindandanta, sai anggiat ma, sai anggiat ma hurianta Reformanda on Lam berkembang, lam marsaringar ma hata ni Debata, lam rarat marhite-hite pelayanan ni amang pandita nami dohot sude parhalado di huria on. Na porlu sada ma hita sude, terutama sada parhalado, pandita, songon i do angka ruas. Asa tongtong di bagasan pangaramotion ni Debata hita sude. Annon habis marminggu amang, inang, langsung mulak do hami, ndang pola adong be acaranta annon, on ma acara partinandaan nami, laos mulak do hami annon tu Jakarta, alai jolo menghadiri undangan ni inang Nyonya Hutauruk boru Tobing di acara ulang tahun nasida. Songon i ma amang, inang, mauliate ma. Balga ni roha nami di tingki on, otik so sadia, pasahaton nami do songon buah tangan nami tu hurianta, alai hutujuhon hami ma on tu pembangunan ni hurianta. Otik so sadia amang, las ma rohamuna manjalo, songon i pe na hupasahat hami sian ias ni roha nami ganup. Jadi maju ma inang bendahara, asa dipasahat. Tusi ma pasahaton amang. Jadi, songon sumbangan nami tu pembangunan hurianta, godangna 7.500.000 rupiah. Sai marguna ma on tu pembangunan hurianta laho pahembangkon hurianta hata ni Tuhan di tonga-tonga ni hurianta dohot na humaliang. Horas ma di hita, songon i ma amang, Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Ya, terima kasih untuk ucapan syukur yang diberikan untuk gereja, untuk dana pembangunan di gereja HKBP Reformanda. Selanjutnya, kita satukan hati dan pikiran kita, kita berdoa syafaat. Bapa kami yang berada dalam kerajaan sorga, kami mengucap syukur untuk hari yang Kau berikan bagi kami dan juga napas kehidupan yang masih Kau berikan bagi kami, sehingga pada saat ini, Tuhan, kami bersatu hati untuk beribadah bersama-sama di tempat ini. Tuhan, pada kesempatan ini kami akan menyampaikan doa-doa syafaat kami. Tuhan, dampingilah setiap pemimpin negara kami, pemerintah daerah, juga pemerintah kota. Tuhan, berikan hati dan pikiran yang terang, sehingga boleh mereka bertindak bijaksana, rakyat boleh sejahtera, dan kami semua boleh hidup damai satu dengan yang lainnya. Tuhan, kami berdoa juga untuk jemaat yang pada saat ini sedang bergumul dalam keadaan kelemahan tubuh, baik yang sedang dalam pemulihan di rumah maupun yang sedang dirawat di rumah sakit. Mohon kuasa Tuhan bekerja atas mereka, yaitu Tuhan, untuk nama-nama ini. Gerhard Panjaitan, Gideon Panjaitan, C. Hutajulu, M. Siahaan, Nyonya R.S. Sihombing boru Pasaribu, Julian Daniel Tobing, R. Doloksaribu, Nyonya A. Simanjuntak boru Hasibuan, Nyonya S. Sinaga boru Tamba, Nyonya Sitorus boru Tambun, Nyonya T.S. Hutauruk boru Tobing, E. Hutagalung, Nyonya R. Tampubolon boru Samosir, M. Simbolon, Nyonya R. Tampubolon boru Samosir, D. Pakpahan, A. Manulang, Etanael Sean Nainggolan, Nyonya R. Simorangkir boru Tampubolon, M. Pasaribu, Nyonya P. Manurung boru Silaen, Sintua K.M. Panggabean, Nyonya Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, Sintua L. Purba, H. Pasaribu, Nyonya P. Pasaribu boru Tobing, Rafael Pasaribu, Nyonya R. Panjaitan boru Sitompul, Nyonya Hutabarat boru Siregar, Nyonya Sitorus boru Sirait, Timotius E.H. Marbun, Sintua R.T. Panggabean, Nyonya Sintua H. Sinaga boru Siburian. Tuhan, berkatilah segala daya upaya, kiranya Engkau menyabarkan mereka juga, Tuhan, dalam melewati pergumulan tersebut. Izinkanlah mereka boleh pulih dan lepas dari penderitaan tersebut. Juga kami berdoa, Tuhan, untuk keluarga yang mendampingi mereka. Izinkanlah mereka, Tuhan, boleh Tuhan berikan kesehatan dan kesembuhan juga, dan juga kesabaran, Tuhan, untuk keluarganya. Tuhan, kami berdoa untuk anak-anak kami, naposo dan maupun keluarga yang belum mendapatkan pekerjaan, teman hidup, dan merindukan anak. Tuhan, sabarkanlah mereka, kiranya Allah Bapa memberkati mereka, Tuhan, sehingga dalam usahanya mereka tetap berserah dan meminta kepada-Mu, dan Tuhan boleh mengabulkannya pada waktu yang tepat. Tuhan, kami juga berdoa untuk seluruh jemaat, dari anak-anak, bapak, ibu, dan orang tua kami lansia. Biarlah, Tuhan, mereka semua dalam penyertaan-Mu, minta perlindungan mereka, Tuhan, dalam aktivitas sehari-hari. Juga berikan keselamatan dan jauhkanlah dari segala mara bahaya. Tak lupa kami, Tuhan, berdoa juga untuk anak-anak kami yang akan mengikuti ujian akhir menuju kenaikan kelas. Kiranya Tuhan melindungi dan menolong mereka, berilah semangat dan sukacita dalam mempersiapkannya. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk pengadaan fasilitas ruangan gereja, masih banyak yang dibutuhkan untuk kenyamanan kami dalam beribadah. Tuhan, berikan semangat untuk seluruh panitia pembangunan, juga untuk seluruh jemaat, Tuhan. Biarlah Tuhan mengetuk hati kami satu persatu, Tuhan, untuk memberikan persembahan melalui pembangunan, sehingga boleh, Tuhan, tercapai apa yang dibutuhkan oleh panitia pembangunan. Kiranya, Tuhan, Engkau memberkati dan melengkapi fasilitas tersebut. Tuhan, kami juga pada saat ini berdoa, Tuhan, untuk calon sintua yang boleh Tuhan izinkan sebagai pelayan Tuhan di gereja ini, yaitu Amang H. Pardede dan Amang N. Sihotang. Kami naikkan puji syukur kepada-Mu, Tuhan. Biarlah Tuhan yang menyapa hati dan pikiran mereka, hingga Tuhan izinkan mereka menjalankan rencana Tuhan, tidak ada hambatan. Biarlah kekuatan dan sukacita mereka dalam menjalankan persiapan tersebut. Tuhan, kami berdoa juga untuk HKBP Persiapan Lembang dan HKBP Persiapan Sumedang. Tuhan memberikan semangat, Tuhan, untuk seluruh pelayan Tuhan, untuk seluruh sintua dan jemaat boleh bersatu padu menjalankan aktivitas pelayanan. Juga rencana untuk HKBP Lembang menjadi Huria Nagog, boleh Tuhan izinkan, berkati Tuhan untuk seluruh persiapan mereka, juga seluruh panitia yang sudah terbentuk, biar tangan Tuhan bekerja atas mereka. Tuhan, inilah doa-doa syafaat kami yang tak sempurna. Biarlah Tuhan yang menyempurnakan doa-doa ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terpujilah nama-Mu, di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Di dia angka jolma dijouhon Tuhan i, na olo suruonku torop na mago i, torop do i na batak nang na marbaju i, Sai dao dope. Dison do Ho, o Tuhan, sai suru dohot ahu manjou angka jolma na tongtong mandaodao. Hulehon ma gogoku nang tingkingki tu Ho, paima mulak dongan, ndang olo ahu be so. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on tarsurat di 2 Korint bindu 4, mamungka sian ayat 5 sahat tu ayat 12. Hita angka na mamboan Bibelta, amang inang, tabuka ma asa boi tajaha turpukta on di bagasan na marsorinsorin. 2 Korint bindu 4 ayat 5 sahat tu ayat 12. Marsorinsorin ma hita manjaha, songon on ma didok disi. Ai ndada dirinami na hujamitahon hami, Kristus Jesus i do, paboa Ibana Tuhan. Alai naposomuna do hami ala ni Jesus. Alai di bagasan inganan na mura matapor do artanami on, asa Debata nampuna hagogoon na sumurung i, unang hami. Na tarlele do hami, alai nda tung pinasombu. Pinatingganghon, alai nda tung anggo bolong. Ai tongtong do hami, angka na mangolu dope, dipasahat tu hamatean ala ni Jesus i. Asa gabe patar nang hangongolu ni Jesus di dagingnami na olo mate i. I ma sahatna. Horas ma di hita, amang inang. Selamat datang, welcome di angka natuatuanami, PBH. Aha nangkin PBH, amang? Oh, molo na bodari hurana PBH, pernah bersama HKBP. Songon hata ni amang nangkin kan, na mandok hata na mewakili kan, adong nuaeng na di GPIB kan, adong nuaeng na di GKI dohot angka na marragam. Puji Tuhan ma, ndang pola masalah dong i. I do. Huria ni Kristus do saluhutna, da i do? I do da. Alai tutu, au songon pandita ni HKBP. Hurana ma jo dang i, ndang kebenaran on, alai aut sugari HKBP boi marende mamereng hamu, bayangkon amang inang, mulai sian naposo boi sampe marpahompu nuaeng, ago nga marcicik rade ba ate. I do. Tetap boi kompak songon on kan, berarti kesatuan hati luar biasa. Haporseaon pe disi, roha na olo manghobasi pe disi, ah, sude ma di hamu lengkap. Jadi kehilangan do sasintongna HKBP di na kaluar na sian HKBP. Bah, kehilangan do da. Ui do da. Tabo nai GKI, adong angka ruas na burju di bagasanna, i ma salah satu anggotamuna kan, GPIB, martua ma ate. I do. Alai aut sugari hurana ma jo hurianta HKBP on kan. Kehilangan hamu na sian HKBP hian. Aut sugari boi marende hurianta HKBP on, ra, on ma endena. Tak segampang itu ku mencari penggantimu. Enak kan? I do. Mengapa kau memilih untuk berpisah, enak kan? Aga, alai toe ma. Di dia pe hamu amang, inang marhuria, hobasi hamu hurianta i, pasangap goar ni Tuhanta i di hurianta i ate. Amin. Adong huida nangkin na tangkas hutanda. Au anggo sian punguanmuna amang inang, Nyonya Tobing boru Hutagalung? Ada. Hubereng anggo inang on nga lupa tu au. I do kan? Goar ni inang sampe sonari huingot, Inang Nurlela boru Hutagalung. Toho do kan? Anggo inang nga lupa tu au kan? I ma. Itu untungnya orang muda, kalau orang muda ingatannya masih fresh. Kalau sudah agak senior ya sudah lupa-lupa, maklumlah kita. Waktu itu pertemuan waktu sekretaris distrik Silindung saya, amang inang. Inang itu berkarya bersama timnya untuk membagikan bibit pohon dan lain-lain lah, banyak sekali waktu itu, gitu. Ya. Kemudian saya juga nggak tahu, ini punguan amang dan inang ini bersama dengan pendeta gitu, dipimpin sama pendeta? Enggak. Oh, saya lihat tadi senior saya, amang pendeta Sampe Waruwu. Horas ma di amang pandita ate, hurimpu na manguluhon punguan on. I do, selamat bergabung rap dohot hita dison. On dalam rangka penyambutan jo amang inang da. I do da. Jadi, selamat datang ma di hita saluhutna, tatangihon ma hata ni Tuhanta. Sude do tahe hamuna angka amang inang na ro sian PBH, pernah bersama HKBP Parbandung hian. Iya. Sude do hamu mamboto bahasa Batak kan? Ah, mantap, dahsyat. Amang inang, firman Tuhan yang tadi kita baca, sebenarnya Paulus sedang sangat marah dia. Kecewa gitu ya dengan perilaku-perilaku umat Kristen, gereja di Korintus. Mereka terpengaruh terhadap ajaran-ajaran dari guru-guru palsu dan pengajar sesat yang mengatakan, "Ai dia do si Paulus i, ndang tung rasul ni Kristus i, daong. Ndang tung naposo ni Tuhan i, daong," gitu ya. Tidak mungkin itu. Wah, dia dijelek-jelekkan begitu kan. Lalu pengajar-pengajar sesat ini dia meninggikan dirinya begitu kan. Merasa dia adalah orang yang paling hebat, yang paling, apa namanya, memiliki peran di gereja Korintus. Nah, dia difitnah banyak hal. Dia dianggap bukan rasul Kristus, dia pembohong, tukang asal ngomong. Sungkun-sungkun di hita amang inang. Hea do ra hita difitnah be ate, hea do hita mengalami fitnahan dari orang lain. Hea do tahe amang inang? Hea. Aha do baenonta ate cocok hira-hira? Molo taboto difitnah halak hita, boha do hira-hira baenonta ate? Ba fitnah balik antong, inna kan? Ba tadapothon, tajumpangi. Aha do istilahnya, molo dijumpangi langsung dimuruki, aha do tahe? Ah, dilabrak. Ah, i do, i do. Ah, ya, kayak ibu-ibu do tahe. Siapa yang bilang itu gua labrak nanti, inna kan? Nah, tentang fitnah amang inang gini, saya mau sampaikan sedikit. Tabuka ma jo Bibelta ate. Boha do tutu, Bibel do manang Alkitab bukaonta? Hah? Dos ma, antong ara ro tamunta ate sian Jakarta. I do. Parbahasa Indonesia do nasida, porsea ma hamu. Hita parbahasa Sunda i do to. I do. Alkitab ma jo tabuka dang i. Imamat pasal 19. Imamat pasal 19, ayat yang ke-16 sampai 18. Saya mau sedikit tambahkan dari pasal ini, amang inang. Imamat pasal 19 ayat yang ke-16 sampai 18. Kita bahas satu per satu. Kita baca sama-sama ayat 16. Dua, ya. Janganlah engkau pergi kian kemari menyebarkan fitnah di antara orang-orang sebangsamu. Janganlah engkau mengancam hidup sesamamu manusia. Akulah Tuhan. Ah, ini. Janganlah engkau pergi kian kemari. Sebentar, amang inang, ya, ayat 16 dulu ya. Kalau bahasa Bataknya memang lebih enak juga sih, bahasa Bataknya kan. Ndang jadi ho mangalap manaruhon hata mangkata donganmu sabangso. Jala ndang jadi ho hehe manindangi dompak mudar ni donganmu, ai Ahu do Jahowa gitu. Jangan engkau pergi kian kemari, ke sana kemari gitu ya, menyebarkan fitnah. Persoalannya, mohon maaf, ini sering terjadi di tengah-tengah keluarga, gereja, masyarakat. Di tengah keluarga kan, Tuhan sudah menghapus dosa kita loh. Tapi di grup WA keluarga, wah, keluarga yang membongkar semua aib itu, ya kan. Alai santabi jo. Ai hubereng nantoari da bah, amang bao si anu. Dohot anak boru i bonceng-bonceng tu hotel. Tu dia do i, inna kan. Hape na sala bereng do imana kan, alai anggo keteranganna hera, ndang sala be i, imana do i, inna kan. Ya. Kita sering sekali ketika tidak senang dengan orang, ketika ada clash dengan orang, mulai ndang mampu au mangadopi ibana, antong huhara donganku laho mangkasogohon ibana, huparoa-roa ma, ya kan? Saya fitnah begitu ya. Antong dao ma i da, amang inang da, sian hita da. Paulus sangat kesakitan ketika dia difitnah begitu kan. Jala hita pe yakin do au, hansit do rohanta molo adong mangkata na so toho taringot tu hita. Ndang huboto, hamu ma jo angka amang, angka inang na sian PBH. Ro hamu tuson. Hape minggu depan, adong ma contoh rumor hubaen. Contoh do da, contoh da. Sotong, bah, asik pandita on, sotong inna rohamu da. Ai do. Contoh holan contoh do on. Ha? Laho hamu tu Jakarta, mulak, dung i hubaritahon ma ison. Ala sogo rohangku mamereng hamu contohnya. Nian ndang adong sisogo sian hamu, sai burju hian. Jadi nangkin 7,5 juta. Agu, sian on mardalan tu Jakarta, ndang dapot nami 7,5 juta. Atau mauliate di hamu inang da, amang da. Wih, do da. Itu karya yang sangat dahsyat sekali itu. Sotong adong antong sian hita da mandokkon, ai dia do, angka na mora, alai 7,5 juta. Unang antong da. Enggak, kita harus akui, ada aja yang mikir begitu, ada aja. Tapi kalau Pak Reformanda enggak. Oh, iki punya kalau Reformanda, amang inang, jangan salah kaprah tentang HKBP Reformanda. Tapi ada aja manusia mikir gitu kan. Ya. Dia dibantu tapi, ih, mohon ampun lah, perilakunya serem. Adong do dilehon tulang i tu ho, adong do. Alai holan na saut do. Iala na mora, holan na saut dilehon. Nga untung dilehon tu ho, ate. Wih, do da. Perilaku yang begitu banyak banget, amang inang. Apalagi di kita orang Batak ini, aduh. Tapi orang Batak yang di luar sana lah, kalau yang di dalam sini nggak gitu kan. Ndang adong hita songon i, amang inang kan? Ndang adong na mangaku. Nah, i ma taringot tusi da. Kita nggak suka kan? Kita nggak suka difitnah kan? Tapi kita sering sekali suka memfitnah. Kita sering sekali gitu loh. Maka melalui firman Tuhan hari ini kita sadari bersama bahwa kalau orang Batak bilang falsafahnya kan, jolo nidilak bibir, asa nidok hata. Tapi bukan berarti letterlet itu, amang inang ya. Oh, jolo nidilak bibir asa nidok hata. Inna hita sebelum mangkatai, sotung sala bah, ai na rintik do inanta on sotung inna da. I do. Unang jolo tadilati da, daong. Berpikir dulu, merenung dulu, lalu berbicara. Unang asal tapandok da. Unang ala gratis da. Mangkatai, gabe tahatahon sude asal taparsulap pagi sude hatanta i. Janganlah. Jolo tapingkiri manat, tarenungkon denggan, molo huhatahon on gabe haulion do, manang gabe hasesega. Ah, gitu loh. Margogo ma hita, amang inang da. Alana ndang na dia, sibolis pe margogo do di portibi on. On ma gogo ni sibolis on da asa taparrohahon. Diboto sibolis on do na pasti talu ibana maralohon Jesus. Alai ro do ibana kan tingki Jesus di padang gurun. Dia tahu dia pasti kalah sama Yesus, tapi dia datang. Holan on, dia sudah dikalahkan oleh Yesus Kristus. Sekarang dia akan menghancurkan kita orang-orang yang mengikut Yesus Kristus. On do na ingkon perlu hati-hati hita. Tuhan memakai kita untuk memberitakan kebenaran dan kehebatannya, karya-karya keselamatannya, kebaikan-kebaikan. Tetapi jangan salah, iblis juga mengejar kita satu persatu untuk dipakainya menghancurkan semua yang baik yang sudah Tuhan rancangkan. Oh, nga tung mansai denggan contoh parpunguan ni PBH on da. Adong ma sahalak, dua halak contoh dipake sibolis. Adong do hamu na so dison, amang inang? Sude do dison? Oh, godang na so dison. Ah. Contoh ma, adong sada dua halak na so dison. Dipangke sibolis i laho manegai haulion on. Banyak cara setan kan. Ini sudah baik, boha hita, tuson ma hita, sadia lehononta songon on. Aha dalanta tusi, marbus, on ma na tusan, on ma na, marbus do hamu nangkin, amang inang? Bah, tinggal do angka mobil mewahmuna i di jabu ate. Bah, di na deba kan, sia banyak cara setan ya. Ah, ngapain naik bus, pantatku gatal nanti. Aku biasa naik CRV. Aku biasa naik apa yang bagus? Bus. Ah, gitu kan? Ah, molo ndang marmobil pribadi, hamu ma laho, ndang dohot au. Inna kan? Ro ma na asing muse, ate ma, ndang dohot eda i, au pe ndang dohot, inna kan? Ya udah, jadinya berantem. Hati-hati, jangan ada di antara kita yang mau dipakai oleh si jahat untuk menghancurkan sesuatu yang baik yang sudah Tuhan buat. Itu yang mau diserukan kepada kita sekarang, amang inang, melalui pengalaman Paulus ketika dia difitnah kan. Nah, tentang fitnah, amang inang, saya senang membahas ini di Patik Pasiahon. Rap ma jo hita mandok, Patik Pasiahon, dua ya. Patik Pasiahon. Eta jo, eta jo dah. Tarsonggot dope nangkin deba kan. Tarik napas jo, tarik napas jo. Oke. Rap hita mandok, Patik Pasiahon, dua ya. Patik Pasiahon, unang hata na so tutu. Ma. Jadi unang ho olo mangkatindangkon hata na so tutu maradophon dongan jolma. Adong do lapatan ni patik i kan? Lapatan ni Patik Pasiahon, ponggol parpudi. Ingkon ampinan do dongan, molo so tangkas dope binoto salana. Ampinan, kita harus membela begitu loh. Ketika kesalahannya belum benar. Ini kisah nyata saya ceritakan. Saya lihat langsung, saya mengalami langsung. Sekali waktu selesai khotbah begini di satu gereja yang saya pernah layani, bukan di sini. Saya masih sebulan, amang inang, di sini. Itu informasi aja. Pendeta baru, pendeta muda. Seharusnya kalau menjamu, di ospek dulu ya. Menjamu beliau-beliau ini seharusnya amang pendeta resort di sini. Tetapi amang pendeta resort kita sedang ada tugas yang begitu berharga yang perlu dilaksanakan oleh beliau. Ba molo tung pandita fungsional, ba tong las ma rohamu ate, amang inang da. Unang irupa hamu tong. Ah, fungsional do tong marjamita dibaen rohami. Jangan gitu ya, amang inang ya. Apa boleh buat lah. I ma jolo rezekimuna pandita fungsional on marjamita dang i. I do. Au sugari pandita resort marjamita memang, wah, lebih dahsyat dia. Wah, dahsyat sekali. Tapi ya udahlah. Maklum ma hamu da. I do. Nah, ini saya alami sendiri. Amin, amin, amin. Mulak ma deba kan. Biasalah di depan masih ada yang ngobrol-ngobrol. Molo di huria i, dung sai amin, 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 intor dison do hami martangiang dohot parhalado. Bukan, ini soal perbedaan, molo dison, jolo masuk tu konsistori kan. Molo di huria na hudokkon on, disi sae ibadah, disi martangiang dohot parhalado. Amin, udah. Adong ma dison, hubereng. Uang 100.000 di toru, ibuat amanta on, ikantungi, hubereng, kan. Dung i ndang piga leleng, laho ma amanta i, ro ma targopoh-gopoh sahalak, dua halak, tolu halak, tolu halak ina. Ina kan. Amang, amang, adong do ibereng ho hepeng? Hepeng aha? 100.000. Oh, alai buti do da ningku. Saya lihat Amang A, Amang A lah dulu saya bilang namanya ya. Oh, kalau di situ saya betul-betul dibekali Tuhan saya rasa. Saya lihat Amang A, dia ambil uang dari bawah, 100.000, dia kantongin. Itu yang saya lihat, saya bukan bilang itu uang inang. Ah, nga i be i, inna donganna. Ndang sala be pandita, i nama i hepeng ni eda on, inna kan. Daong pe, sabar jo inang da, eta ma jo tu konsistori. Masuk tu konsistori, saya telepon Amang A ini. Amang, ro jo hamu tuson. Ningku. Untungnya masih di bawah ngopi-ngopi, naik ke atas, ngopi. Ngopi apa? Datang, gitu kan. Apa, Amang Pendeta? Gini, orang inang ini kehilangan uang 100.000. Tadi saya lihat, Amang ambil uang dari bawah, Amang kantongin 100.000. Betul nggak, Amang? I do. Hepeng ni si Amang i, hepengku, inna. Datang inang ini yang dua lagi temannya kan. Sintong hita. Gitu, apa, marhata metmet, tahu tong marhata metmet? Alah, sintong hita gitu kan. Daong so jo inang sintong hita. Memang hepengmu di Amang, i do, i ma inang. Nga ibege hamu da, hepengna do i da. Daong lului hamu jo, cekeri hamu jo di tasmuna i ningku. Daong Amang, ndang adong, icekeri ma nama ulang disi. Ibuka i bibelna dipakeluar. Eh, on do hape, inna. Arepot be kan? Arepot be kan? Anggo angka donganna i na dua i nangkiningan, nga i be i, nga i be i. Ingkon ampinan do dongan molo so tangkas dope binoto salana. Jadi tolonglah, asa jago hita halak Kristen on, unang hita masisegaan. Ai molo hucurigai hamu, molo hutuduh hamu, hamu pe sogo ro hamu na tu ahu, ahu pe sogo ro hamu na tu ahu, ujungna pecah semua. Songon be pardomuan, kan? Molo so binoto dope salana, unang jo intor tagaori, unang jo, apalagi kita orang Batak kan, marhata metmet, aduh bener-bener loh. Huboto do i. Mulai sian ompungna nga hutanda i. Emang songon i do sude pangalahon i na. Wah, hati-hati da, molo adong hita hea mangulahon sisongon i, bertobatlah. Aduh, betul-betul. Ndang sala be i. So hasea, nga imana be i. Aduh. Kita nggak ada yang mau difitnah, tapi kalau memfitnah, wah, cepat kali, ya kan? Ayolah, bergumul, merenung, bertobatlah. Alana sega do hita baenon ni sisongon i pangalaho da, amang inang kan? Nga huboto i, inna. Emang nga huboto i. Nunga ma jo, molo naung diboto hamu contoh. Contoh do da, amang inang da. Aha ma nion na hutunjukkon, aha ma idokkon? Iboto hamu do, amang inang? Ndang iboto kan? Molo ndang taboto, tumagon tadok tidak tahu, selesai perkara kan? Boasa ingkon hurasa on do i? Yakin do au. Siap gelagakna i. Iberengkon do nangkin simalolongna i pas mangkatai tu kanan kan, ah, nga margabus i. Aduh, udah kayak Tuhan kita ini ah. Serba tahu gitu ya. Ada gitu, ada orang pernah saya dengar gitu ya. Amang pandita, itanda amangku i, amanta i, inna kan. Ndang dope boasa. Ndang disonda, ndang disonda, daong, bukan. Itanda hamu do amang, daong, boasa ro. I ma gelarna sagala tahu, inna. Itaringoti bola, iboto imana ise na pasti monang annon. Itaringoti politik, iboto imana ise korupsi. Korupsi 271 triliun kan? Ndang si anu i, si on do dalang ni i sude, inna kan. Boh, gabe imana na jago sude kan? Merasa dia paling tahu semua hal. Baik di gereja, baik di masyarakat. Hati-hati da, amang inang da, so tung sipanigai hita. Molo ndang taboto, tumagon tadok tidak, selesai perkara. Alai holan hurasa kan. Aduh, unang ma. Apalagi setan sering sekali pakai kita dengan cara yang bijaksana kan. Menurutku, songon on do i, alai adong tahe, ndang jadi be, ndang jadi be. Aduh, penasaran ma dongan kan? Adong, dong, ingkon dohononmu do i da. Ya kan? Semakin penasaran orang mendengar gosip itu begitu kan. Jadi, unang ma masihata-hataan, unang ma saling fitnah begitu kan. Sialap manaruhon hata, dao ma i sian hita, amang inang da. I ma sada. Na paduahon, di ayat 17. Rap hita, ayat 17 kita sama-sama baca, dua ya. Janganlah engkau membenci saudaramu di dalam hatimu, tetapi engkau harus berterus terang menegur orang sesamamu, dan janganlah engkau mendatangkan dosa kepada dirimu karena dia. Amang inang gini, ini kita harus dewasa di dalam iman, karena gini amang inang, tua itu sudah ketetapan Tuhan ya. Ada yang bisa sampai tua, ada yang tidak bisa gitu kan. Kalau yang sudah bisa sampai tua, bah, i ma ketetapan Tuhan kan. Tetapi dewasa itu pilihan. Ada kok orang yang sudah tua tetapi tidak dewasa dalam pemikiran. Molo ndang di rohana i saut, ndang olo ibana dohot. Ada. Apakah dewasa? Tidak. Apakah tua? Iya, tua. Ada yang seperti itu kan. Anggo ndang na hudokkon on, anggo ndang na di rohangkon, ndang olo au. Hamu ma mangurusi, inna kan? Alai molo na hudokkon on do, bah, au pe taho, au mambayar, au maraha, au sude. Itu tidak dewasa kan? Dia tidak bisa menerima pendapat temannya. Nah, ketika itu terjadi, amang inang, ya tadi ya, janganlah engkau membenci. Molo dipahata-hata dongan kita, difitnah, kita tidak boleh benci, amang inang. Unang da. Tetapi firman Tuhan ini katakan, janganlah membenci saudaramu di dalam hatimu, tetapi engkau harus berterus terang menegur orang sesamamu. Molo adong contoh hubege fitnah tentang au, ise ma naeng mandok on, ah, amang ketua pararta on, tulangku do on, ndang mungkin fitnahon au, alai contoh ma jo dang i, i do. Amang Sintua Sidabutar, difitnah amang on au. Idokkon tu sude ruas dohot parhalado, contoh. Hubereng Pandita Silaban da bah, mambonceng-bonceng anak boru masuk tu hotel. Hape ndang adong. Ro ma angka dongan parhalado kan, ate amang, idokkon Sintua Sidabutar da bah. Ibonceng amang anak boru tu hotel ate, marhua ma amang isi, inna kan. Daong, ndang adong i. Nah, daripada saya benci di dalam hati, lalu saya balas fitnah, ndang au, imana do sasongon i sasintongna, gitu ya. Membalas kejahatan dengan kejahatan, kan? Daripada seperti itu, lebih baik saya jumpai Amang Sidabutar, ate Amang, idokkon dongan songon on, aha idokkon hamu? Selesai perkara, kan? Masih tangkasan. Bukan labrak, bukan mau berantem, bukan, masih tangkasan. Ai hita kan dongan sahaporseaon do. Molo adong na so sintong, ate, aha do puang idokkon hamu? Songon dia patorang jo, gitu kan. Karena apa? Kadang-kadang orang ngasih informasi ke kita juga bohong, palsu. Jadi unang intor labrak, jolo patangkas jo. Dung tangkas baru pe mardame. Dai do nuaeng, ndang marbada da, dung tangkas baru pe ditumbuk, daong. Dung tangkas baru pe mardame. I do da. Kan? Nah, yang persoalan adalah, kita ketika ditegur orang, kita tidak mau mengakui kesalahan. Ini juga persoalan. Contoh, santabi eda bah, santabi lae bah, contoh. Hansit rohangku nangkin dibaen hatami, inna kan. Dung i ro ma hita jotjot kan. Olop, olop, dok do apalai hansit roham, inna hita kan. Ketika orang sudah menyampaikan, "Aku sakit hati loh dengan kata-katamu," gitu kan. "Oh, i do, aduh, minta maaf." Selesai perkara kan? Santabi minta maaf eda da, sorry, minta maaf lae da. Udah selesai perkara. Oh, daong. Daong bah, salah do hatami nangkin. Oh, i, alah, dok do apalai, salah nimmu. Tor boha jago poroa. Ya. Jadi perilaku-perilaku seperti itu, dao ma sian hita on saluhutna amang inang da. Yang berikut, ayat 18. Kita baca sama-sama, dua ya. Janganlah engkau menuntut balas dan janganlah menaruh dendam terhadap orang-orang sebangsamu, melainkan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri, akulah Tuhan. Jangan membenci, amang inang. Hita do martangiang da di tangiangta kan. Sesa ma dosanami, rap hita mandok, dua ya. Songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Aduh, cantik banget itu bahasanya Tuhan Yesus rangkai, amang inang da. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Kalau kita putar sedikit cara ngomongnya, tapi maknanya sama. Tuhan, unang sesa dosaku. Molo so husesa dosa ni dongan. Woi, itu menantang Tuhan itu loh. Ale, husungkun ma jo hita. Adong dope di hita, amang inang, jolma na tabenci di ngolunta on? Adong dope? Adong na mandokkon ndang adong, adong na hohom, adong na di bagasan roha tarbege do sahat tuson. Oh, tolu. Asing do kesal, asing do sogo, asing do benci. Benci itu artina holan hubereng pe nga naeng muta au mamereng i, ima. Oh, sadihari pasta babebeni on. Contohnya, ima benci, ima benci. Anggo olat ni kesal itu manusiawi lah. Itu pelan-pelan kita hapuskan lah. Alai molo nga sanga benci, on do na ingkon tahati-hati da. Hita do na mandok, Tuhan unang sesa dosaku da. Molo so husesa dosa ni, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Jadi, buat saya, amang inang, mengampuni dosa sesama, mengampuni terutama, salah satu ulaon na ummaol di portibi on. Setuju? Ai ma. Karena memang mengampuni itu hal yang sangat susah kan. Tapi harus kan, itu persoalannya. Susah, tapi harus. Nah, saya akal-akalin begini, amang inang. Jam 11.30, jam piga do jam manganmuna, amang inang? Daong, au molo ro tamu, antar ganjang jamitaku. Hah? Jadi jam makan si, oh, angka na tua-tua, apalagi ni on angka lansia nami ate. Jam manganmuna jam piga do, amang inang? Anggo jam-jam 1 i boi dope kan? 11.30. Bah, antong amen nama rade. Hah? Margabus. Antong buti ma i dos ma rohanta. Ah, sali-sali do hamu ro tuson kan? I do. Nga mulai taon sadia halak amang, on dope ro tuson. Sai binoto, dung pahompumuna pe haduan asa ro muse tuson, ndang taboto kan? Antong ta aha ma jo da, tapaganjang saotik nai da, amang inang da. I do. Asa adong kenang-kenangan, laho hamu mulak tu Jakarta kan, adong caritahononmuna di Jakarta taringot tu reformanda. Wah, di reformanda da bah, na ganjangan jamita isi. So tung isi hamu marminggu. Asa adong kenangan, kenangan do da. I do. Sahat di jabu kan. Nyesal kali tadi kereformanda itu. Lapar saya pulang. Pendeta Nababan itu lama kali khotbah itu. Gitu. Ah, asa adong kenangan da, amang inang da. Oke. Jadi kita jangan membenci, tapi mengampuni sangat sulit. Mengampuni harus. Saya pernah membenci separah itu, amang inang. Asal hubereng, anak hupamate. Itu betul-betul saking bencinya gitu kan. Tapi bisa ditangani dengan tiga cara. Cara yang pertama, tingki i di lansia do molo so sala ate, gantungon ate. Ah, dison ma hubuka da, nga hubayar utangku da, inang da. I do tingki i utang do da ningku kan, tingki PHD. Yang pertama adalah Buku Ende nomor 126. Amang, tolong, bisa nggak Buku Ende nomor 126? Tabuka ma jo. 126. Buku Ende nomor 126. Ayat 1, kita nyanyikan bersama-sama, amang inang, ya. Buku Logu 96, Buku Logu 96. O hamuna ale dongan, ringgas be masijalangan, laho Tuhan i na mandok tu siseanna, on do patik di hamuna masihaholongan. Huida ma jo annon, pas hami do angka parhalado di joloan annon, ise ma na kaluar sian samping. I ma na sogo hian rohana, apala benci hian ma mamereng pandita manang sintua i. O hamuna ale dongan, ringgas be masijalangan. I ma tandana na masihaholongan. Makanya sekali lagi, amang inang, kalau kita mau bangun gereja, satu pintu. Jadi sogo pe rohana tetap do dijalang pandita i manang sintua i kan. Nah, jadi ini salah satu cara yang saya pakai dan berhasil, amang inang. Sogo rohangku mamereng ibana. Na hualap boru ni raja i boru Sinaga. Tingki i ndang hualap dope boru Sinaga on, ndang i. Jadi alongko on marga Sinaga kebetulan. I do, tingki i do da, tingki i anggo sonari ago marhula-hula da, hormat do da, kan gitu ya. Tingki i marga Sinaga. Jadi asal pajumpang au, ala huendehon ende on di gereja tingki i gabe hupraktekkon. Hujalang do ba. Senyum au kan? Lae, ningku kan? Senyum. Alai di bagasan roha, hualtuk ma. Ih, nga dengke huhantam on. Gitu ya. Nggak apa-apa. Itu progres namanya, nang. Daong pandita nami munafik do i. Daong, pete jo da. Selama itu di hati kita jalan untuk berdamai, nang pe parjolo-jolo di roha, huambil ma nongko gitu ya, sambil senyum, tapi di hati, gitu ya. Selama itu progres menuju kebaikan, perdamaian, nggak apa-apa. Pertama, 98% kemarahannya kan. Lama-lama kan turun, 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 turun gitu. Tetap ma tajalang senyum, hita masijalangan kan, nang pe sogo roha. I ma na hupake ma atik boha, naeng pakeonta. Ai ndang taboto umur da ba, ndang ingkon matua asa marujung ngolu da. Daong. Atik boha, sae sian on au mulak, ro angka na aha i, na konvoi i ndang taboto kan. Ndang hona macet hamu konvoi? Daong, aman do? Manang dohot do hamu konvoi? Udah. Ya. Kan? Jadi artinya, unang jo, unang jo. Tapaganjang otik, sali-sali pe. I do. Jadi, masijalangan. I ma kunci paombun rimas sada di au. Na paduahon amang inang, Psalmen, Mateus 10, 12, 13. Au pe mambuka, unang loja hamu. Matius 10 ayat 12 sampai 13. Apabila kamu masuk rumah orang, berilah salam kepada mereka. Jika mereka layak menerimanya, salammu itu turun ke atasnya. Jika tidak, salammu itu kembali kepadamu. Ini lebih enak bahasa Batak. Jala laho mamongoti jabu i, tabii hamu ma nasida. Laos songgop ma damemuna tu isi ni jabu i, anggo na tama nasida manjalosa. Alai molo so i, mulak ma tu hamuna damemuna i. Jadi salam, amang inang, itu damai. I do sarupa molo tadok syalom ninna hita kan? I do. Damai sejahtera bagimu kan? Dung i molo hita halak Batak, horas tadok kan? Taboto do lapatan ni horas, amang inang? Ndang Pandita Horas Pakpahan da, beda da. Atik bo, pandita nami hian dison, i do. Horas menurut dosen Batak saya, Pendeta Bonar Lumban Tobing, sudah almarhum. Horas artinya asa koras songon boras inna. Jadi pir pe ibana alai pangoluhon. I do makana tarida sude angka bohina pir do bohinta on kan, halak Batak on kan. Alai pangoluhon kan. Ai mangkatai pe so hea boi nanget kan. Ai dung di Bandung pe hami nanget-nanget mangkatai dung dison ate. Anggo tingki di huta do, "Bapa, ni on sipanganonmu, Bapa," inna do kan. Wah, ndang tung boi. "Pak, makan." Ndang tantu sinong i. Nggak bisa kita dulu orang Batak itu kayak gitu kan. Tapi karena sudah pengaruh tempat, ya so, it's okay. Jadi damai. Perlu kita menyampaikan salam memang. Asing do, saya selalu kurang setuju kalau selamat pagi dibilangkan, lalu kita balasnya pagi. Beda, selamat pagi itu salam, pagi itu keterangan waktu, amang inang. Begitu dah. Selamat pagi, pagi inna kan, ndang matching. Jadi artinya selamat pagi gitu ya. Semoga selamat-selamat pada pagi hari ini. Kita berdoa gitu buat teman kita itu supaya dia berdamai sejahtera pada pagi hari ini. Jadi salah satunya caranya itu, amang inang. Molo pajumpang dohot na sogo ni rohangku on, bah, horas lae, huhut hujalang, gitu loh. Memang terbukti lama-lama sumurut. Sumurut, betul-betul. Kenapa? Karena kita bisa memberi hanya apa yang kita punya. Karena ada damai di hati saya, maka saya horas sama dia, horas lae gitu ya. Damai itu turun atasnya, jadi semuanya damai. Makanya saya nggak setuju. Mohon maaf, kalau ini, kalau ada perbedaan tentang teologi, saya minta maaf, nggak ada niat-niat mau bikin sakit hati. Makanya saya nggak setuju sama lagu, "Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus." Saya nggak setuju dengan lagu itu. Itu bertolak belakang sama firman Tuhan. Lah, masa Tuhan kita selamatin? "Tuhan, selamat-selamat ya hari ini, sehat-sehat ya." Nggak cocok. Sama firman Tuhan nggak cocok teologinya kan. Tapi kalaupun berbeda, mohon maaf da, amang inang da, asing jamita ni pandita on, lilu au dibaen, nah, jangan, jangan. Ya kan? Jadi kita ucapkan selamat itu kepada manusia. Nah, jadi salah satu supaya hati kita bisa lepas dari kebencian adalah mengucapkan salam kepada orang lain. Yang berikutnya, amang inang, berpura-pura. Berpura-pura tidak benci kepadanya sampai saya lupa sedang berpura-pura. Dapot rohanta do nuaeng? Pura-pura nggak benci sama dia, asal ketemu sama dia senyum, asal ketemu sama dia ramah. Pura-pura sampai saya lupa sedang berpura-pura. Jadi ketemu lagi, saya tetap senyum, saya tetap ramah kepadanya, tapi di hati saya tidak ada lagi kebencian. Itulah tiga hal yang membuat saya tidak membenci lagi, berhasil keluar dari kebencian. Dan di Bandung ini saya dapat satu lagi cara. Sekali waktu saya suka main pingpong, amang inang. Nggak jago, suka. Jadi sekali waktu udah jadwal saya, udah giliran saya main pingpong karena mejanya satu ganti-gantian. Terakhir sama Amang A, gitulah saya bilang namanya. Karena dia jago, dia bilang, "Ah, kalau sama Amang Pendeta mah saya nggak mau main, ah, males, nggak jago," katanya kan. Sakit hati saya di situ, amang inang. Karena itu kan giliran. Jadi kalau 10 orang berarti lima permainan gantian. Udah lama nunggunya, dia nggak mau main sama saya. Aduh, sakit. Dia mainlah akhirnya sama yang jago lah kan. Saya nunggu dengan penuh kekesalan. Menunggu yang nggak jago juga main sama saya kan. Nah, ini saya belum bertobat. Saya masih merokok sampai sekarang. Sama, Bapak A itu pun masih merokok juga. Gitu dia selesai dari permainannya, entah mengapa tergerak di hati saya, "Amang, dia jo sigaretmu sabatang," saya bilang. Holan huisap sigaretna, amang inang, disi huisap, disi mombun rimashu, i ma. Artinya apa? Ketika kita minta bantuan orang lain, baik itu yang kita benci, ketika dia bantu, kita menjadi lega gitu loh. Kita nggak kesel lagi sama dia karena dia itu penolong buat kita gitu kan. Nah, maka dari itu, holan tamulai naeng sogo roha tu dongan, igor pangido bantuanna. Contoh, contoh, eda dia jo tisu mi kan, holan dilean kan, mombun rimas kan. Eda, dia jo 2.000 mi jo uang parkir. Alai unang antong, eda dia jo hepengmu 2 juta, ndang leanonna i. Ndang leanonna i. Na gelleng-gelleng i pe, ya, 2.000 kah, tisu kah, apa gitu ya. Asa mombun rimasta i, karena jangan dimulai. Begitu tamulai, ndang be, maol nama i. Gitu. Nah, itulah tentang itu, amang inang. Jadi ketika difitnah, ketika orang menyakiti hati kita, kita harus mampu mengampuni. Yang berikutnya dan yang terakhir, sebenarnya masih banyak, amang inang, tapi sudahlah. Nga angka bohina, sekali-sekali. Ya, sifat Paulus dan sifat guru palsunya, amang inang. Paulus, dia meninggikan Tuhan. Guru palsu, dia meninggikan diri. Jadi molo adong sian hita meninggikan diri, nga sarupa pangalahonta dohot guru palsu on. Ya, kita sering, mohon maaf ya, amang inang ya, ini kita pakai bahasa kita lah dulu ya. Aku mau kasih kesaksian lah, contoh kebaikan Tuhan. Jadi bapakku ini sudah tua, katanya gitu. Dia punya satu burung kesayangan. Sekali waktu pas dia lagi mandiin, lepas burungnya. Wah, sedih sekali hati bapakku. Tapi Tuhan menolong bapakku di situ, katanya. Tiba-tiba dilihatnya burung itu belum terbang jauh. Jadi bapakku karena sudah tua, dia cobalah untuk menangkapnya. Hep, nggak dapat. Terbang dia pindah ke Alphard kami. Kan? Ditangkap lagi. Eh, pindah dia ke BMW kami. Tangkap lagi. Eh, naik dia ke lampu kristal kami yang mahal itu. Seolah-olah dia mau memuji Tuhan, padahal sedang pamer. Mohon maaf, amang inang, kita sering begitu loh. Ini bahasa kita lah, umum gitu ya. Anggo na monding on, jagoan on. Wah, i do kan molo manaringati angka di na mate kan. Orang meninggal, sejahat-jahatnya dia ketika hidup, dia selalu baik kan. Na jagoan on. Gellengna on ma juara dua se-Indonesia, inna kan. Gellengku ma juara sadana, inna imana. Ya, itu kan. Seolah-olah mau muji Tuhan, padahal puji diri, seolah-olah mau muji orang, padahal itu perilaku, ya gitu ya. Itu guru palsu kalau kita pelajari, amang inang, kalau kita baca semuanya, itu Paulus sakit hati banget sebenarnya. Tapi dia akhirnya meninggikan Tuhan, memuji Tuhan. Di ayat 7 tadi kan, di turpuk kita itu. Dia bilang begini, "Tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami." Paulus merendahkan dirinya di situ, walaupun karyanya nyata di tengah-tengah jemaat Korintus. Dia nggak meninggikan, "Au dope na pajongjong huria." Nggak ada sama Paulus begitu. Sotung di gerejamuna ate, amang inang da, atik boha angka penyumbang hamu. Hubereng sian bohimuna, angka bohi-bohi na burju do. Sadia sian hamu, amang? 2 miliar sian hami, inna hamu do hubereng di gerejamuna. Alai sotung idokkon hamu da, anggo gareja on ndang boi jongjong on tanpa au. Sotung idokkon hamu da, amang inang da. Kita meninggikan Tuhan, jangan meninggikan diri. Karena yang kita punya itu pun dari Tuhan. Jadi hati-hati, amang inang da. Itu perilakunya pengajar sesat itu. Kemudian, Debata do nampuna hagogoon kan. Tuhan yang punya kekuatan itu dan diberikan kepada kita. Maka kekuatan itu kita pakai untuk menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Songon i ma hita saluhutna, sude asi-asi, basa-basa na sian Tuhanta i tapangke ma pasangaphon Debata. Ndang laho memuji diri. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami Tuhan, di tingki on, dipaloas Ho hami marpungu di bagas joroM, laho mamuji pasangaphon Ho, mangguruhon hataMi. Antong asi rohaM di hataM naung saor di tonga-tonganami, suanhon bagas i Tuhan di rohanami asa marparbue. Jala di tingki on pe rap dohot hami Tuhan, angka anak dohot borum, i ma naposo bulung HKBP hian, na sian Bandung on. Dung i marserak ma nasida tu luat pangarantoan. Dung i marpungupungu ma nasida muse mambaen parpunguan nasida, gabe pasupasu nasida Tuhan di huriam HKBP Reformed on sadari on. Antong pelean naung pinatupa nasida i, baen sangap ma i Tuhan di Ho, pasupasu las ni roha ma i Tuhan di nasida saluhutna. Jala di na laho mulak pe nasida sadari on, manopot angka bagas nasida ganup. Tu Ho hupasahat hami nasida, hipas nasida borhat sian inganan nasida sahat tu Bandung on. Hipas manang sahat mulak manopot angka keluarga nasida be. Tuhan, asi roham di hami saluhutna na pungu on. Molo adong Tuhan sian hami on na tongon marungkil ala ni angka parhepengon, hahipason, ala ni angka parkarejoan, hubungan ni angka natuatua dohot ianakhon, hubungan angka na marhahamaranggi mariboto, manang di angka parkarejoan dohot angka dongan sakarejo, manang dia pe tahe Tuhan angka parungkilonnami. Hupasahat hami Tuhan saluhutna tu Ho asa Ho na paluahon hami sian ganup angka parungkilon i. Jala pargogoi hami manaon-naon, nang pe marungkil hami tongtong huhaposi hami Ho di ngolunami. Molo adong Tuhan sian hami on na tongon mangkirim di ngolunami, manang ala ni angka ianakhon, manang mangkirim di angka parumaen dohot hela, mangkirim di angka pahompu, mangkirim di angka jabatan na tumimbo, gaji na tumimbo. Manang dia pe tahe Tuhan angka pingkirimonnami ganup marsadasada, tu Ho nang i hupasahat hami, asa Ho na pasahathon i tu hami Tuhan di tingkina hombar tu lomo ni roham. Antong on ma hami angka anak dohot borum, sahat di Ho ma hami Tuhan di bagasan saminggu on, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita huhut tapasahat peleanta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Buku Logu 313. Huboan ma diringku, Tuhan, hibul tu Ho. Ai ahu do tinobusmu, umbahen tarbahen ahu ro. Pagalak ma rohangku, dison managam ahu. Tondimi ma suru na boi manggomgom ahu. Ho sipalua hinagogomi. Hatam do huhaposi, na so boi muba i. Pagalak ma rohangku, dison managam au. Tondimi masuk.